Wow, dapat buah ceri banyak kan, Za? Iya ya. Dimakan, dibawa pulang nanti. Anak-anak sekarang itu nggak ada yang mau buah ini ya, Ja? Iya. Padahal buah ini nggak beli, gratis. Siapa yang mau ambil ya? Wow, jangan dicampur ini. Ini jangan dicampur. Ini yang bagus, ini yang mau manis ini. Ini apa ya? Masih banyak di atas itu.